Hiljaaegu näitas reporter võigast juhtumit, kui Kai Sakkius lahkus oma Nissi valla Lehetu küla kodust. Rõõmsal meelel asus ta elama Saue linna. Lehetusse jäi aga Kai Sakkiusest maha lagastatud korter ja truu koerake Pätu. Vaene loom oli korteris luku taga, ta ulus abi paludes nii päeval kui öösel. Aga abi ei saabunud ka seal samas elavatelt naabritelt. Meeleheitlikult järas koer korteris sööki otsides mööblit ja voodikatteid. Pärast mitu kuud kestnud olelusvõitlust Pätu jõud viimaks rauges. Mida oli siis Kai Sakkiusel oma õigustuseks öelda? Ma ei saa rahuldust. Ei neid tappes ega neid piinates. See mulle ei mõju kahjuks või õnneks. Kas te armastasite oma koer? Ma arvan, et sellele vastus on see, et ma armastan kõige rohkem iseennast. Armastate kõige rohkem iseennast? Sellepärast niimoodi juhtuski, et koer nagu jäi nälga. Mis te arvate, kas te väärite loomapidamise õigust? Ei, ma arvan, et ei vääri. Ma saan ise aru, et ma ei ole õieti käitunud. Eestis enam loomapiinamistele aga läbi sõrmede ei vaadata. 16. septembril 2008 oli Kai Sakkius kohtu all. Kindlasti ma olen selle sõlmitud kokkuleppega rahul, sest karistusseadustiku näeb sellise teo eest, et karistuse rahaline karistus või kuni 1-aastane vangistus, et ma leian, et see 180 tundi üldkasulikku tööd on Kai Sakkiusele piisav karistus. Kas see paneb loomapiinajaid mõtlema? Ma ei oska vastata kõikide loomapiinete eest, aga ma usun, et inimesele, kes on eelnevalt kriminaalkorras karistamata, peaks 180 tundi üldkasulikku tööd mingit positiivset mõju avaldama küll. Lisakaristusena võeti Kai Sakkiuselt ära loomapidamise õigus 5 aastaks. Mida oli proua Sakkiusel nüüd pärast süüdimõistvat otsust öelda? Kas see kohtuotsus pani teid nagu mõtlema või kas teil oma koerest kahju kann või oli?